Tere siis, kallis rahvas! Ning täna olen ma siis mängimas, nagu te näete, Unturnedi. Kuid see pole nagu kõige tavalisem video, vaid see on nagu rohkem uudised või põhimõtteliselt midagi sellist. Nagu te näete, ma kasutan siis põhimõtteliselt cheat'e praegu. Nii. Päris uhke auto ma näen. Ja siis põhimõtteliselt mida ma tahan siis öelda on see, et just täna ma olen minemas suvepuhkusele põhimõtteliselt Hiiumaale ja ma ei saa videoid teha. Boom, okei. Ma ei saa videoid teha ja ma tulen tagasi kusagil augusti keskpaigas. Ning selle ajases siis ei olegi mitte midagi teha. Kirjutage siis kommentisse ka seda, et kas me peaks võibolla tegemagi Rainiga selliseid cheatidega videoid, et spawnime endale asju ja siis nagu möllame niisama nendega, jamame nendega. Ma hakkasin praegu õpetama kõiki neid kommenteid, mis on nagu cheatides, aga seda ma võin teha mõnes järgmises videos. See oli hea start praegu, et lihtsalt lendasime õhku. Panen ka siia Cold Creeps Day. Nii. Vaatame siis, saame ringi lennatu. See on nagu täiesti suvaline video, mul isegi ei plaani videot teha, aga... Ja seda siis enam vähem maandun kuidagi. Tiirutame, tiirutame. Oif. Okei, see oli väga halb. See oli väga halb. Või näete, sinna ma juba maandasin selle ühe auto. Oota, oota. Ei, tagasi, tagasi! Ei! Ei! See oli mul nii hästi. Ma läks selle maandamis. Oh, tüüd. Ta kurda. Ja nüüd edasi. Nope. Mida nende kommentitega jaamamine on väga lahe. Ma seotan praegu minu lemmikud selle, et ma lenda kogu aeg ringi põhimõtteliselt. Nii. Oh yeah. Vaatame, võibolla saab veel farmi peal kukkuda. Okei, see oli väga kahtlane seispäin. Ma oleks võinud ära surra. Lift. Oi, ma nii kartsin praegu. Kus auto on? Ah, seal, okei. Ma lihtsalt spawnin uue kõnu. Noh, miks mitte? See meil on siin kena lennurada ka kenasti. Tõuse. Yes! See oli üks nappimaid tõusmiselt, mis mul on. Et jah, põhiline teave on siis see, et ma olen suvevahajale ja suvepuhkusele. Ja ma tulen tagasi alles august keskpaigasse, ega olen ära mingi kuu aega või... Et see ei olegi tegelikult väga kaua, et suve lõpus ikkagi saavad videot üles pandud. Ma paiskasin nüüd ka YouTube nagu hullu hunniku videoid, lihtsalt mingi 3-4 videot. Ühel päeval, et kõik need, mis on nagu valmis ja et siis ei ole midagi nagu laus praegu põhimõtteliselt. Siis on teil midagi vaadata. Ma ei usu, et 3-4 videos piisab, aga parem kui mitte midagi. Käsipidur vist sellel autol. Ja sellel autol ei ole käsipidurit. Nii meil. Taevasse,
tahan teada saada, kui kõrgele üldse saame lennata, nagu ma vaatan lenda lihtsalt praegu üles. Nii. No. Oot, what? Kas see oligi praegu lagi lihtsalt? Ma ei saanud aru, mis juhtus praegu. Aga no, eks me võime uuesti proovida. Scorpion 7. Äkki saab seal maandada seal. Seal kuidagi. Miks sa seda asja teed? Kaotan kontrolli. Kaotan kontrolli. Kaotan kontrolli. Nii, ma ei tea. Ei, puu! No, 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 no. Ei, ma olen tõrge. Oh! Aga okei. Okei, ma olen nõus. Praegu siis lõpetame video. Hoidke kõva siis ja tšau!